Yo temo que al salir de este acto e ir a casa y alguno preguntarle a los presentes ¿qué ha pasado? Además de contar las magnificencias que aquí habéis visto, después llegáis. Y hubo un señor, y ha habido un señor que ha dicho que como solo le dedicamos calles a la reina de Castilla y no hablamos en valenciano, s'ha eixit el riu. Y yo me defiendo a priori, porque estoy acostumbrado a leer las reseñas de los periódicos. Me defiendo a priori de esta versión chusca y simplista, diciendo que yo no he dicho eso. Pero mirad, tampoco dejo de decirlo, porque efectivamente las piedras hablan cuando los hombres callan. Y hablan no solo las piedras, sino los montes, los ríos, los bosques y las flores. Que hablan las flores. Cuando las piedras han hablado, la prueba la tenéis aquí. Que han venido todas las flores de España a hablarle a Valencia al oído para decirle las palabras de consuelo, de aliento y de esperanza más hermosas que se hayan podido concebir. Yo quisiera dar las gracias en nombre de Valencia, en nombre de la Junta Central, en nombre de este querido alcalde y queridos concejales, a todas estas regiones, a cada una de ellas, a ti, Cristina Álvarez Builla, la de Asturias, que en tu figura soberbia y en tu belleza suavísima nos has traído a Valencia las dos maneras hermosas que tiene Asturias de ser bella, la de sus montañas magníficas, altar mayor de la patria, y la de sus agridulces pomaradas, sus aterciopelados valles, su litoral encantador. Y a ti, encantiño gallego de ojos profundos, que nos has traído las profundidades luminosas de las rías coruñesas y pontevedrinas y la profunda poesía de los bosques y de los prados de tierra adentro y la cantiga suavísima y balsámica de Rosalía, canto na lengua gallega, alivio dos males, consuelo das penas, parecía estar hecha para Valencia y para esta ocasión. Y a ti, Nino Álvarez Cadórnica y Valdueza, que nos trae del gentilísimo reino de León vuestra gentilísima figura, de ese reino de León que es docto en Salamanca, que es letrado en Valladolid, labriego en Palencia, épico en Zamora y gallardo y regio en esa León tuya, que tiene la catedral más bonita y más luminosa de España, casi tan bonita y tan luminosa como tú. Y a ti, Castilla la Vieja, Ana María García Inés de Burgos, que tienes esa elegancia de rica hembra de Castilla, de la Castilla gentil y eterna, de esa Castilla que se baña en el mar en Santander, que se ciñe corpiño de acueductos y murallas en Segovia y Ávila, que es cielo puro en Soria, que es huerto delicioso en La Rioja, que es en tu Burgos epopeya maravillosa, con aquel camino viejo por donde tú has venido, aquel camino que todavía subsiste entre San Pedro de Cardeña y Valencia la Clara, estas orillas del Turia, a la cual y por el cual tú has llegado por ese camino, como otra doña Sol u otra doña Elvira, de aquel Cid campeador que en el corazón llevamos. Y a ti, Castilla la Nueva, madrileña bonita, madroño fino de Castilla, con más ángeles que San Isidro, con más tronío que las Cibeles y con más gracia que todas las majas de Goya juntas. Y a ti, Extremadura, vara en flor de esa tierra ancha y larga, como habían de ser la cuna de los conquistadores, de esa Cáceres que es hidalga, de esa Badajoz que es bulliciosa,
de ese reino de Extremadura que es casi virreinal en Trujillo, que es imperial en Guadalupe y en Yuste, que es augusto y clásico en la sin par Mérida. Y a ti, María Covadonga de Icaza, que vienes de aquella Vasconia de maravilla, de aquella amada Vasconia, a esta tierra de moreras y de naranjos, tierra la tuya del árbol de Guernica, de aquella tierra que tiene un idioma antiguo y venerable emparentado con nuestra topografía valenciano-ibérica, a ti que tienes la elegancia y la fortaleza de tu tierra, que es elegante y bella en sus praderías y caseríos y es fuerte en sus altos hornos, en sus industrias, en sus himeneas, en su temple. Y a ti, Blanca Herrea, la de Navarra, que tienes el nombre y la figura realmente de princesa, que eres la hija de una reina y de un rey, que debes tener un palacio en Pamplona y otro en Estella, que un huerto perfumado en Tudela y un nido de águilas reales en las cumbres pirinaicas de esa Navarra que es también mitad de nuestro corazón y mitad de nuestra alma. Y a ti, o mejor dicho, a ti, zaragozana, aragonesa, junco del Ebro, nieve del Moncayo, estrellita de brillantes arrancada para Valencia al dosel del Pilar, que vienes de esa tierra de tradiciones viriles, que vienes de esa tierra aragonesa, que con Cataluña es germen y vara en flor del reino de Valencia, que vienes de esa tierra maravillosa de Huesca, de Zaragoza y de Teruel, que los valencianos consideramos casi como nuestra casa, y llevas todo el garbo y todo el señorío de una raza brava que sabe lo mismo disparar arcabuzazos contra los emperadores más tiránicos que bailar la jota con un ritmo y una gracia que realmente parecen arcabuzazos del alma. Y a ti, hermosísima pubila catalana, y a ti, porque quiero que vosotras dos vayáis juntas, maravillosa Al·lota Balear, princesa baleárica, princesas de mar y de tierra, princeses de terra i de mar, perquè València vol beneir-vos i saludar-vos en eixa llengua nostra i vol que sentiu en ella bessones amb la triple germanor del mateix esperit, del mateix mar i del mateix idioma. Tu, pubila catalana, i no és casualitat, sinó providència, tens el nom de Ruth, Ruth Orro. Ruth, com la espigoladora Ruth, la que arreplegava les espigues deixades caure en el camp de Boz. València, tu València, agrapat, agrapat, Encarnacioneta, agrapat, posa les mans en la falda de la pubila, que en eixa falda, en eixe davantal, estan els grans millors, les llavors millors, las simientes mejores de nuestro renacimiento, de nuestra esencia, de nuestro modo genuino y no bastardo de servir y de sentir a España. Y tú, maravillosa doncella baleàrica, maravillosa Al·lota Balear, filla d'una terra tres voltes bonica, Menorca, Mallorca e Eivissa, tres voltes beneïda sigues en el nom de València i d'Espanya. I tu, València, posa les mans també en eixa falda, que per algo és blava, perquè així com de Catalunya necessitaven els llavors, d'eixa necessites arreplegar agrapat trossos de mar, que és també un tros de la teua salvació. Y a ti, Mercedes Conradi, que después del amparo a Forteza Baleárica, le traes a Valencia el salero y la gracia de la tierra de María Santísima prendida en los juguetones vuelecillos de tu falda de reina. Tú nos traes la gallardía de la Giralda,
el embrujo de las placitas cordobesas con su sin par mezquita, la amplitud suavísima de los olivares de Jaén, los huertos lozanísimos de Almería, la blancura salada de Cádiz y la brisa oceánica, atlántica de Huelva, todavía palpitante de gestas y de carabelas. Y a ti, María Luz Campos Quintero, fruto sabroso y regio de ese vergel que son las Islas Canarias, a ti que vienes de una tierra de eterna primavera, que a pesar de haber tenido el zarpazo de unos acontecimientos dolorosos, ha tenido todavía el gesto fraterno de enviarte de embajadora para compartir tus penas con las penas de Valencia y las alegrías de Valencia con tus alegrías. A ti, que viéndote, estamos pensando los valencianos sobre el significado de la palabra que tienen esas canciones de tu tierra, altas como el Teide, floridas como la Orotava, que se llaman folías. Folías, María Luz Campos Quintero, en valenciano folíes significa locuras. Yo no sé en tu tierra o en tu idioma lo que significarán, pero yo comprendo que se llaman folías porque mujeres como tú han de inspirar canciones, las mujeres de tu tierra, que sean verdaderos enloquecimientos a los que os cortejan. Y tú nos traes no solamente el aroma paradisíaco de tu Canarias, sino también el hálito y el pálpito de aquellas tierras de la Guinea Española, del Sahara Español y de Ifni, de aquellas posesiones, de aquellas provincias nuestras, en las cuales este momento son la pila bautismal en las cuales ponemos nosotros los dedos para persignarnos y para hacer con ellas carne de nuestra carne, que es decir, carne de la cristiandad, que es española y que es europea, por tanto. Y he dejado para final estas dos que con Murcia van a ser nuestro último recuento. Estas dos primeras que vienen de las tierras hermanas de Castellón y de Alicante. Tú, Amparo Solé Villalonga, y tú, Mercedes Valero Teruel. Tú, que vienes y nos traes a Valencia todavía perfumada la falda con los romeros, con los romanís de la montañeta de la Madalena, y que le traes a Valencia no solamente el aliento de Castellón, sino de toda la provincia, desde Morella a Almenara, desde Honda, desde Lucena, desde Benicarló, desde Burriana, Villarreal, Nules, toda la provincia entera, como toda la provincia acuda a vuestras fiestas. Y tú, que nos portes a Alacant, la millor terra del món, justamente denominada la mejor tierra del mundo, que tienes unos ojos profundos que son, y unos ojos encendidos, que son el mejor cartel de los fogueres de San Juan, y que nos traes también el aliento de toda aquella provincia, de Elche, de Alcoy, de Crevillent, de Denia, de Benidorm, de Altea, de Llavea, de Monóvar, etcétera, de toda la tierra alicantina. Y últimamente a ti, María Dolores Alfín Massot, murciana, representante de Murcia, encarnación de Murcia. A ti el último verso de este discurso, o el penúltimo porque le debo uno a la reina. A ti, que no has sido una región, sino el corazón de España. Cuando el hombre sufre un golpe o una herida, la actividad orgánica se precipita, se activa muchísimo más, y la sangre afluye a la parte herida para restañar heridas, para restaurar tejidos. Pero este torrente circulatorio no funcionaría si no dispusiera de una bomba aspirante e impelente que es el corazón. Pues esa bomba, pues ese corazón ha sido Murcia. Recogía las palpitaciones de toda España y las volcaba sobre Valencia. En aquellos días en que los valencianos parecíamos que estábamos subidos bajo una impresión pesimista, cuando creíamos que se habían abierto para nosotros las fuentes malditas del diluvio, hubo una tierra que nos fue recordando que no todas las fuentes son malditas, que hay fuentes santas, cristalinas y limpias, como había de ser cristalina y limpia el agua de nuestra restauración, la Fuensanta, aquella Fuensantica toda tuya, en la cual uno y sintetizo todas las vírgenes españolas que estuvieron a nuestro lado. Esa Fuensantica tuya
que tiene cara de sol, y ha sido el sol de Valencia cuando a Valencia le ha faltado el sol, porque nuestra Virgen de los Desamparados tenía los ojos arrasados en lágrimas, tantos desamparados había, y tu Virgen de la Fuensanta, desde el ermitorio blanco de la serranía que domina la huerta, ha sido el sol que, irisando las lágrimas de la patrona de Valencia, ha hecho entre Murcia y Valencia, entre Valencia y Murcia, el arco iris más hermoso que se ha dibujado sobre el cielo de España, sobre la tierra bendita de nuestra familia. Estaría 1000 horas hablando, y termino, y no conseguiría expresar la gratitud de Valencia. Encendería 1000 metáforas, recitaría 1000 poemas, y no conseguiría expresar, porque yo habría en definitiva de declararme en suspensión de pagos o en quiebra, y acaso en quiebra fraudulenta por haberlos defraudado. Pero no, yo sé que alguien sin necesidad de palabras puede expresar esta gratitud de Valencia a las demás regiones españolas. Y eres tú, Encarnación, eres tú, Encarnación amorosa, luz, con tus ojos que se abren como luceros en la noche, con tu boca que sonríe porque te siente muy bien la sonrisa, como una rosa que se abre al alba, con ese enjollado bienestar de todas tus alhajas y de toda tu magnificencia. Tú eres la que puedes decirle sin palabras a las regiones españolas lo que mis palabras no podrían recibir. Tú tienes, adviértelo bien, y tampoco es casual, sino providencia, un nombre precioso. Responde a aquel momento de la anunciación de la Virgen y de la encarnación del Hijo de Dios. Te llamas Encarnación. Ojalá que tu reinado sea realmente la anunciación de la nueva Valencia que todos esperamos y la encarnación de esos grandes proyectos que con la ayuda del gobierno, que con la ayuda de todos y con la ayuda de Valencia hemos de realizar. ¿Y cómo hemos de realizarlo? Pues poniendo alma, querido alcalde, queridos concejales, admirado y respetado señor ministro, autoridades todas de Valencia, los ingenieros, los arquitectos, los técnicos, los trabajadores nos podrán dar el cuerpo de la ciudad, pero el alma la hemos de poner nosotros. ¿Y cómo? Volviendo a las tradiciones de Valencia, volviendo a nuestras esencias, volviendo a esa anunciación y a esa encarnación que tú representas, a esa tradición valenciana que yo simbolizaría en aquella Astoreta Velleta, para la falla de San Josep. Valencia, qué grandes fueron nuestros mayores. Valencia, como esas buenas amas de casa que no tiran nada, que lo aprovechan todo. Por aquel tiempo venía el desestero, venía el buen tiempo, se quitaban las esteras de esparto de la casa linajuda o de la casa humilde y se guardaban las nuevas en el porche y las viejas se tiraban. Y el genio de Valencia, que no desaprovecha nada, que no tira nada, por medio de esos niños, de esa chiquillería que por los barrios pedía una Astoreta Velleta para la falla de San Josep, recogía la Astoreta Velleta en la que yo simbolizo la tradición para ponerla a la hoguera, porque esa fibra archicombustible del esparto contribuía como ninguna otra cosa a la llamarada viva, que era calor, que era luz, que era alegría del pueblo. Esa Astoreta Velleta que muchos tenéis, nuestro idioma, nuestro sentido democrático de la política, democrático y cristiano, nuestro sentido institucional, que muchos tenéis en el porche, porque no fa fi, perquè parlar en valencià no fa fi. Quanta coentor, señor mío. Que muchos... Esa Astoreta Velleta, que parece que no aproveche para nada y que vosotros quizá echáis en el carro de la basura, no habría inconveniente, porque Valencia sabe sacar hasta del estiércol cebollas y claveles. No la tiréis, no la guardéis en el porche, ponedla en circulación. Mira, reina, y yo termino, como final de todo mi discurso, pidiéndote a ti una sola cosa: no tus joyas para Valencia, no tu brocado magnífico, no tus encajes, no tu peina, no tus arcadas, no tus perlas, ni siquiera tu sonrisa. Yo te pido en nombre de los falleros
una astoreta belleza para la falla de San José.